Kuv hais kom koj niam tij nqa xov tooj tuaj thaij txiv Vam Tsab ua ke no, nws tsis nqa xov tooj ntawm nws ntawd mas. They're like the same clan. They belong to the same clan. Grandpa's brother. Oh, I mean, grand. Hais dab yog koj tsis los tsis tuaj. Los lawm tsis xav mus tej. And then grandpa was married to our grandma. I will tell you. What? Huh? This is my bag. Cia saib, txawm yog yeej yuav los xyuas nej ua li kuv tseem hais rau na, sawv daws los laus es tsis paub sawv daws los. Yog los mus. Ntshe txiv yog kuv txiv tus kwv, haus Vam Tsab niam, kuv niam tus niam hluas peb thiaj tib lub noob los. Koj niam lawv kuv niam nkawd los sib hlub hais ib leeg nyob ib tsoom teb, koj tuag kuv tsis pom, kuv tuag koj tsis pom no. Koj niag mus ua tsis yuav txiv tseem nyob tim ub los nyob tau ub na. Kuv niam tseem nyob tim Thaib os, nrog tij Koob nyob. Koob nyob yom. Peb yog ib lub noob tiag tiag, tsis yog nej lawv peb nyob nraim yus lub siab cas paub txhua tus no. Xov tooj ua sau ntawv ho tias peb kwv tij Xas Nyas Xab puas nyob zoo. Kuv thiaj kom kuv nyab yog hu seb yog tus twg no hu tsis yog tau Vam Koob. Ua cas peb tsis los, nej cov hluas no los, nej tseem yog tub hluas, yog nej tsis laus thiab. Peb yuav tsum los. Vaj Ntshiab thiab Vaj Phav, Vaj tim lawv ntau Vaj Kwv ntawg, kuv muaj 77 xyoo rau lub xyoo uas thaum noj peb caug no. 77 xyoo. Koj lub suab yeej tseem nrov nkhav li qub txhob txhawj. Kuv tsis tau li yawg na, kuv nej muab tau. Yog peb yog kwv tij mas yog tau no nyob zov nej xwb mas kuv tsis nyob, kuv rov qab kuv thiaj coj koj tij tuaj. Tuaj tuaj nej mus puag pem tej ces kuv tsis mus mus ces ua ntog tsam ntog ntsis ua koj nyuaj nyuaj nej siab ces kuv tsis mus. Koj tij thauj kuv tuaj koj tij rov qab koj tij hlob tuag tij yuav tus niam tij yau na. Thauj kuv tuaj. Nej nyob hauv deb ntawm no na, mus no tom nej tsev. Tsis deb, tsis deb thiab los. Mus tsheb, tsheb 10 nas this xwb. Caij tsheb 10 nas this xwb. 10 nas this xwb los. Txiv ntxawm neb mus saib peb. Xav mus saib peb, saib peb neb mam los mus. Ib pliag no lawv twb laus thiab. Tus no yog tus tub thib ob. Txog tsis mus pom peb ces pas maub tsis los no ntawm. Yog tom hav zoov xwb ne. Hnub no yog thiaj txhob txwm lav nej tuaj no. Tuaj ntawm Yaib. Koj muab ib phau ntawv rau kuv, tseem nyob lub paj hlwb txog tas no, zoo li cas rau li cas. Tus no yog txiv ntxawm. Tus no yog kuv tus vauv. Lub tsev no yog vauv, lub xa las hais no. Vauv yog tej tuaj no lawm. Peb nyob no lawv mus nrhiav no, nyob kuv xwb. Lam los saib nej na, pom nej no thiab. Kuv tseem hnov nej tej npe los twb tsis tau pom nej. We almost got exploded tire. Yus ib paum tab sis mas tua tas ntawd rov qab nyuam qhuav. Peb zaum saum tsev xwb, tab sis muab lev pob tib si os. Txiv Leej Tub, hu niam ntxawm no los? Kuv yog nej txiv Tsawj Tsab tus ntxhais. Ntxhais yog.